Чулумастар баларга тикситтэн үрдэнэр, билигэ талаһара, элбэҕи сатыыра, элбэх били эйгэтэ фиксиктарга да бар. Ол фиксиктар диэн кимнээҕий? Ол олох кистэлэҥ. Ол фиксиктар диэн кимнээҕий? Ол олох кистэлэҥ. Ол фиксиктар диэн кимнээҕий? Ол олох кистэлэҥ. Штрих-код. Дьэрэ, дьону көрдөхпүтүнэ тугу гынабытый? Саһабыт? Онтон кыайан саспатахпытына? Винтиктарга кубулуйабыт. Сөпкө эттиҥ. Оо, дьарыйда баайыт. Ханнык гыммытым эбитэ буолла. Оо, дьарыйда Аа, профессор Чудаков дии. Саҥыныаххытын сөп, бэйэ киһитэ. Эрий. Бэрэ, тугу эрэ өтөрдүгүт дуу, профессор? Ну-ка, коллега, бэҕэһээ саҥа түүгэ бирэпкэлээбитим. Уонна ханнык гыммыккын өйдөөбөппүн. Бүгүн онтукпун онно булумаары гынным. Ханна баран сөбүй? Иккиттэн биири буолуон сөп. Складка бар, эбэттэр складка буолбатах эбит. Дьэ, бу иһитиннэрии биһиэхэ көмөлөһүө. Баҕар көмөлөһүө суоҕа. Класс, миигин батын! Ыскылаакка! Оо, элбэх да мал баар! Хас биирдиитин көрдөхпүтүнэ икки күнү быһа сылдьыахпыт. Мантан саҕалыахха. Баар булуохпут. Суох, итиннэ фен баар. Фен? Кырдьык фен. Хм, оттон бу манна? Миксер. Ха, кырдьык. Оттон бу коробкаҕа? Электрическэй чайник арба Германияҕа оҥоһуллубута. Чахчы да чайник баар. Профессор, хайдах итинник билэҕиний? Эһэккэ, ити фокус дуо? Бу аата аптаах эбит. Мин санаабар профессор ычкыта коробканы курдаттыы көрөргө көмөлөһөр. Ох, Мин хас биирдии коробкаҕа баар штрих-коду хатаан судургутук ааҕабын. Маны дуо? Оннук! Билигин араас малга-салга, коробкаларга харалаах маҥанынан бэлиэтэммит сурааһыны элбэхтик көрөбүт. Ол штрих-код буолар. Штрих-кодка мал аата ханнык куоракка оҥоһуллубута, Оннооҕор ханнык собуокка оҥорбуттарын кытары суруйаллар. Ону анал прибор, сканер көмөтүнэн штрих-кодка туох суруллубутун көрөбүт. Уонна булабыт. Маннык курдук хас биирдии малы билиэхпитин сөп. Эһиэхэ сканер да наадата суох. Онтуката да суох штрих-коду билэбин. Эйигини эмиэ үөрэтиэхпин сөп. Арба даҕаны, биһиги көрдүүр өтүүкпүт бу манна сытар. Гений Евгеньеви ыҥырыҥ! Билигин малга барытыгар араас бэлиэлэри иилэллэр. Холобур, маннык бэлиэ штрих-код диэн. Оттон маннык QR-код. Бэлиэлэргэ шифринэн мал туһунан иһитиннэрии суруллар. Холобур, эһиги ханнык эрэ дьиэҕэ QR-код көрдүгүт. Төлөпүөҥҥүтүн QR-кодка чугаһаттаххытына, экраҥҥа ким уонна хаһан бу дьиэни туппутун туһунан иһитиннэрии тахсан кэлиэҕэ. Оһуобай дии! Хомойуох иһин төлөпүөннэр бары оннугу сатаабаттар. Туох да уруһуйа бэлиэтэ суох кодтар эмиэ бааллар. Иһитиннэриитэ барыта иһигэр баар радиометка дэнэр. Ону пропустарга, проездной билиэттэргэ угаллар. Картаны ууран эрэ ыллаххына, радиометка эн буоларгын бэйэтэ ыйар, оччоҕо эйигин киллэрэллэр. Наада маладьыастаргыт, түргэнник булбуккут. Эһигин ол хайдах буолуом этэй? Туох буолла? Манна бутерброд бар. Кимиэнэй? Миэнэ. Бэҕэһээ мин холодильникка угааргыммытым ээ. Онтукпун ой, түҥ-таҥ түһэммин. Чэ, логически толкуйдаан көрүөххэ. Өскөтүнэн бутерброккун коробкаҕа укпут буоллаххына, оччоҕо өтүүгүн Холодильникка! О, бу баар! Бу баар! Бу баар димини түүгүм! Булуом хуоҕа дии санаабытым. Баһыыбаларын доҕоттор. Баһаалыста, Гений Евгеньевич. Эн куруук биһиэхэ көмөлөһөҕүн дии. Оннооҕор лабораторияҕар оскуола оҥоттордуҥ. Аны эйигиттэн саспат буолуохпут. Оннук, тоҕо диэтэр эһиги наһаа үчүгэйгит уонна фиксиктары таптыыгыт.